Waalaikumsalam. Ayo Di, kita ke balai. Ayo Bib, gue juga udah siap nih. Sepi amat ini, katanya pada mau ngumpul. Di, kue gua keren kan? Anjay, yaudah yuk ke sana. Wah Iwan, lu udah sampai aja. Time is money, waktu adalah uang. Wan, ngomong-ngomong lu dapat duit lebaran berapa? Gua dapat 15.000 doang. Lu berapa? Alhamdulillah gua dapat 15.500. Ya, beda gope. Gua dong dapat 100.000. Yaudah ayo Wan. Bib, kita tukeran kue lebaran. Wah, lu enak banget Bib dapat kue yang bagus. Ya dong, kan dari gua. Ya, mungkin ini rezeki anak soleh. Ya, suwe luan. Kalengnya doang bagus, isinya kue cerocot. Bisa aja lu rengginang. Lah, lu dodol Cina. Di, lu ngomong-ngomong beli baju lebaran di mana itu? Kata ayah gue sih belinya di bazar. Lah kalau lu di mana Bib? Gua mah di mall. Lah, lu bohong ya? Kan mall pada tutup. Lalu bohong ya? Iya Wan, karena mallnya tutup, gue jadi belinya di BKT. Ah sama aja, itu mah kayak gua. Enak ya kayak lu pada beliin baju lebaran. Gue sih lebaran tahun ini nggak mau macem-macem. Bersyukur aja dikasih sehat. Juga alhamdulillah banget. Lah Wan, lu nggak malu lebaran nggak pakai baju? Lah, ngapain malu? Kan gue masih kecil. Yang malu mana nah? Ya ilah. Woi Wan, ayo Wan, kita main air sini Wan. Wan. Mas, dalam mas, dalam mas, mas. Sini, mas. Hah? Syuting kita harus kasih tahu dulu sama artisnya. Kita reading dulu ya. Gimana, seneng nggak? Udah dapat berapa juta? Ditawa-tawa lah. Dibayar nggak? Dibayar, bagus. Ini kita mau syuting dulu, kita baca dulu teksnya ya. Sambil nunggu Labib ya. Udah gua kencingin tau. Roll action. Tak roll action. Yang malu mana dong? Roll action. Lihat Labib, lihat Labib, lihat Labib nih, mana? Aku duduk ya. Lihat Labib aja mas. Lihat Labib Pon. Time coba. Kamera roll action.